Canina. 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 Canna. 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 Brjóta. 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 Svín. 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 Borða. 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 Hvenær? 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 Umferð. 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 Fljótur. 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 Finnst. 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 Óhreint. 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 Kanína. Kanína. Kenna. Kenna. Brjóta. Brjóta. Svín. Svín. Borða. Borða. Hvenær? Hvenær? Umferð. Umferð. Fljótur. Fljótur. Finnst. Finnst. Óhreint. Óhreint. Badminton. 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 Klientur. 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 Gott. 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 Íþróttir. Íþróttir. Íþróttir.
Íþróttir. Möyr. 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 Fótbolta. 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 Stígvél. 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 Blása. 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 Open. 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 Maga. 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 Badminton. Badminton. Klientur. Klientur. Gott. Gott. Íþróttir. Íþróttir. Möyr. Möyr. Fótbolta. Fótbolta. Stígvél. Stígvél. Blása. Blása. Opin. Opin. Maga. Maga. Pinta. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Pipar. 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 Póstur. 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 Ömmu. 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 Nú. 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 Grípa. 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 Gult. Gult.
Kult. Kult. Fótur. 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 Kalt. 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 Binda. Binda. Skipta um. Skipta um. Pepar. Pepar. Póstur. Póstur. Ömmu. Ömmu. Nú. Nú. Grípa. Grípa. Gult. Gult. Fótur. Fótur. Kalt. Kalt. Takk. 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 Benda. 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 Aftur. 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 Baka. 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 Vilt. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Lexia. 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 Taska. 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 Ódýr. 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 Taka. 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 Takk. Takk. Benda. Benda. Aftur.
aftur baka baka vilt vilt aftur á bak aftur á bak lexía lexía taska taska ódýr ódýr taka taka kennslustofunni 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 fein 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 diskur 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 ungfrú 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 rétt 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 kýr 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 fjólublátt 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 brjósti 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 stöðva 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 vinnur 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 kennslustofunni kennslustofunni fein fein diskur diskur ungfrú ungfrú rétt rétt kýr kýr fjólublátt fjólublátt brjósti brjósti stöðva stöðva vinnur vinnur
Móðir. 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 Föt. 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 Stól. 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 Hlaupa. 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 Hestur. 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 Ást. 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 Grár. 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 Kvöldmatur. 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 Dapur. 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 Líkami. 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 Móðir. Móðir. Föt. Föt. Stól. Stól. Hlaupa. Hlaupa. Hestur. Hestur. Ást. Ást. Grár. Grár. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Dapur. Dapur. Líkami. Líkami. Kaldur. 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 Strokleður. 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 Stutt. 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 Illa. Illa. Illa.
Illa. Þykkt. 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 Dýragarðinum. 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 Þörf. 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 Auðvelt. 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 Finna. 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 Tönn. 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 Kaldur. Kaldur. Strokleður. Strokleður. Stutt. Stutt. Illa. Illa. Þykkt. Þykkt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Þörf. Þörf. Auðvelt. Auðvelt. Finna. Finna. Tönn. Tönn. Gefa. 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 Skilja. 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 Teningar. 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 Geitur. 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 Hvar. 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 Hvíld. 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 Nota. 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 Koma. Koma.
Koma. Koma. Svartur. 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 Faðir. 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 Gefa. Gefa. Skilja. Skilja. Teningar. Teningar. Geitur. Geitur. Hvar. Hvar. Hvíld. Hvíld. Nota. Nota. Koma. Koma. Svartur. Svartur. Faðir. Faðir. Grænn. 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 Fjarverandi. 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 Erfitt. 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 Hönd. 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 Spyrja. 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 Sjá. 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 Lána. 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 Lítill. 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 Byrja. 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 Pennaveski. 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 Grænn. Grænn. Fjarverandi. Fjarverandi. Erfitt.
Erfitt. Hönd. Hönd. Spyrja. Spyrja. Sjá. Sjá. Lána. Lána. Lítill. Lítill. Byrja. Byrja. Pennaveski. Pennaveski. Lifa. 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 Starf. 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 Fingur. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Lof. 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 Höfrungur. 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 Sonur. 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 Pils. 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 Säga. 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 Black. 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 Leva. Leva. Starf. Starf. Fingur. Fingur. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Lof. Lof. Höfrungur. Höfrungur. Sonur. Sonur. Pils. Pils. Segja. Segja. Blakk. Blakk.
Pet. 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 Sicur. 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 Piot. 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 Ita. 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 Brauð. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Vatn. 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 Veikur. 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 Öxl. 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 Synda. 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 Veit. Veit. Sykur. Sykur. Björn. Björn. Ýta. Ýta. Brauð. Brauð. Fara framhjá. Fara framhjá. Vatn. Vatn. Veikur. Veikur. Öxl. Öxl. Synda. Synda. Fylla. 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 Hlusta. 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 Vaxa. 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 Reina. Reina. Reina.
Reina. Stóraðir. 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 Hata. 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 Trepa. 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 Olboa. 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 Breyting. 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 Svaraðu. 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 Fylla. Fylla. Hlusta. Hlusta. Vaxa. Vaxa. Reyna. Reyna. Stóraðir. Stóraðir. Hata. Hata. Drepa. Drepa. Olboa. Olboa. Breyting. Breyting. Svaraðu. Svaraðu. Ljótt. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Fylgja. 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 Gráta. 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 Tígristýr. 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 Þurrt. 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 Hníf. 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 Grænmeti. Grænmeti.
Grænmeti. Grænmeti. Sína. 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 Reiður. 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 Ljótt. Ljótt. Horfa á. Horfa á. Fylgja. Fylgja. Gráta. Gráta. Tígristýr. Tígristýr. Þurrt. Þurrt. Hníf. Hníf. Grænmeti. Grænmeti. Sína. Sína. Reiður. Reiður. Syngja. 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 Hætt. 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 Bók. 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 Krít. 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 Hægur. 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 Hár. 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 Para. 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 Dóttir. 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 Selja. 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 Tilfinning. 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 Syngja. Syngja. Hætt. Hætt. Bók.
Bók. Krít. Krít. Hægur. Hægur. Hár. Hár. Bara. Bara. Dóttir. Dóttir. Selja. Selja. Tilfinning. Tilfinning. Loka. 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 Telja. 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 Standa. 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 Klára. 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 Bros. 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 Blæs. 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 Frábært. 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 Ríkur. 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 Sova. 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 Busta. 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 Loka. Loka. Telja. Telja. Standa. Standa. Klára. Klára. Bros. Bros. Blæs. Blæs. Frábært. Frábært. Ríkur. Ríkur. Sova. Sova. Busta. Busta.
Traga. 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 Ant. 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 Rætt. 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 Gera. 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 Súr. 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 Reiðhjól. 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 Hringur. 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 Fátækur. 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 Tannlæknir. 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 Segðu. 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 Draga. Draga. Önd. Önd. Hratt. Hratt. Gera. Gera. Súr. Súr. Reiðhjól. Reiðhjól. Hringur. Hringur. Fátækur. Fátækur. Tannlæknir. Tannlæknir. Segðu. Segðu. Mús. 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 Skrifa. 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 Kennari. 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 Skæri. Skæri. Skæri.
Skæri. Draumur. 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 Von. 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 Athuga. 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 Myth. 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 Snúa. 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 Mála. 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 Mús. Mús. Skrifa. Skrifa. Kennari. Kennari. Skæri. Skæri. Draumur. Draumur. Von. Von. Athuga. Athuga. Með. Með. Snúa. Snúa. Mála. Mála. Pítu. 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 Veður. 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 Perra. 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 Skirtu. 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 Chova. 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 Lögreglumaður. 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 Blár. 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 Porca. Porca.
Porca. Porca. Skera. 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 Leon. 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 Peter. Peter. Weather. Weather. Perra. Perra. Skirtu. Skirtu. Tjóða. Tjóða. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Blár. Blár. Borga. Borga. Skera. Skera. Ljón. Ljón. Þumalfingur. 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 Mjög. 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 Fíl. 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 Slæmt. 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 Tala. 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 Bitur. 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 Andlit. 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 Samloka. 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 Deja. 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 Hava. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Mjög. Mjög. Fíl.
Fíl. Slæmt. Slæmt. Tala. Tala. Bitur. Bitur. Andlit. Andlit. Samloka. Samloka. Deyja. Deyja. Hava. Hava. Dýrst. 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 Trópa. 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 Hádegismatur. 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 Íkring. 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 Saltur. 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 Langt. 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 Nef. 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 Falleg. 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 Hundur. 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 Nemandi. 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 Dýrst. Dýrst. Trópa. Trópa. Hádegismatur. Hádegismatur. Íkring. Íkring. Saltur. Saltur. Langt. Langt. Nef. Nef. Falleg. Falleg. Hundur. Hundur. Nemandi. Nemandi.
Fiskur. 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 Glóm. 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 Minnisbók. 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 Gamall. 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 Fullur. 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 Munni. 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 Tvöl. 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 Flytja. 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 Heimsækja. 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 Þvo. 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 Fiskur. Fiskur. Glóm. Glóm. Minnisbók. Minnisbók. Gamall. Gamall. Fullur. Fullur. Munni. Munni. Tvöl. Tvöl. Flytja. Flytja. Heimsækja. Heimsækja. Þvo. Þvo. Mjólk. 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 Dyrnar. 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 Rautt. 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 Setja. Setja. Setja.
Setja. Hlátur. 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 Fara. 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 Vía. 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 Hjálp. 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 Dans. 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 Lesa. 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 Mjólk. Mjólk. Dyrnar. Dyrnar. Rautt. Rautt. Setja. Setja. Hlátur. Hlátur. Fara. Fara. Vía. Vía. Hjálp. Hjálp. Dans. Dans. Lesa. Lesa. Ungur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hamingjusöm. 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 Loki. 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 Ganga. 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 Sterkur. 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 Teikna. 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 Jakka. Jakka.
Jakka. Jakka. Á. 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 Skýjað. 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 Ungur. Ungur. Á bak við. Á bak við. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Loki. Loki. Ganga. Ganga. Sterkur. Sterkur. Teikna. Teikna. Jakka. Jakka. Á. Á. Skýjað. Skýjað. Höfðingja. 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 Gott. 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 Rannsók. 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 Hreint. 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 Áhyggjur. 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 Velja. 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 Öga. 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 Hæð. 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 Njóta. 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 Refur. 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 Höfðingja. Höfðingja. Gott. Gott. Rannsókn.
Rannsók. Hreint. Hreint. Áhyggjur. Áhyggjur. Velja. Velja. Auga. Auga. Hæð. Hæð. Njóta. Njóta. Refur. Refur. Senda. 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 Frændi. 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 Hoppa. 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 Læknir. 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 Brút. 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 Örugt. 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 Snerta. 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 Froskur. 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 Lágt. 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 Foreldrar. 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 Senda. Senda. Frændi. Frændi. Hoppa. Hoppa. Læknir. Læknir. Brút. Brút. Örugt. Örugt. Snerta. Snerta. Froskur. Froskur. Lágt. Lágt. Foreldrar. Foreldrar.
í í í í fjölskylda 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 hrísgrjón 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 tá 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 köttur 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 sokkar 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 sætur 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 læra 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 kannski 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 í í fjölskylda fjölskylda hrísgrjón hrísgrjón tá tá köttur köttur sokkar sokkar sætur sætur læra læra kannski kannski dýr dýr frænka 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 sitja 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 tilstaðar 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 kartöflu kartöflu kartöflu
Kartöflu. Matur. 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 Armur. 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 Hugsa. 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 Hattur. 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 Blautur. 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 Franka. Franka. Sitja. Sitja. Tilstaðar. Tilstaðar. Kartöflu. Kartöflu. Matur. Matur. Armur. Armur. Hugsa. Hugsa. Hattur. Hattur. Blautur. Blautur. Þunnt. Þunnt. Svínakjöt. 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 Stort. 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 Elda. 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 Skólaframboð. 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 Kaupa. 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 Hringja. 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 Snákur. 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 Sett. Sett.
Sett. Sett. Kvolpur. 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 Svangur. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Stórt. Stórt. Elda. Elda. Skólaframboð. Skólaframboð. Kaupa. Kaupa. Hringja. Hringja. Snákur. Snákur. Sett. Sett. Hvolpur. Hvolpur. Svangur. Svangur. Hjúkrunarfræðingur. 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 Skrifborð. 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 Fá. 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 Bjóða. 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 Keira. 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 Kjúklingur. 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 Gaffall. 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 Halda. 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 Klæðast. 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 Nautakjöt. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Skrifborð. Skrifborð. Fá.
Fá. Bjóða. Bjóða. Keyra. Keyra. Kjúklingur. Kjúklingur. Gaffall. Gaffall. Halda. Halda. Klæðast. Klæðast. Nautakjöt. Nautakjöt. Klukka. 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 Morgunmat. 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 Eftir. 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 Sulta. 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 Fluga. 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 Út. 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 Bæði. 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 Leika. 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 Vinna. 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 Steikja. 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 Klukka. Klukka. Morgunmat. Morgunmat. Eftir. Eftir. Sulta. Sulta. Fluga. Fluga. Út. Út. Bæði. Bæði. Leika. Leika. Vinna. Vinna. Steikja. Steikja.
Yfir. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Háls. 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 Niður. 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 Þyrstur. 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 Stemma. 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 Hittast. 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 Falla. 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 Lím. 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 Skór. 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 Yfir. Yfir. Eins og. Eins og. Háls. Háls. Niður. Niður. Þyrstur. Þyrstur. Stemma. Stemma. Hittast. Hittast. Falla. Falla. Lím. Lím. Skór. Skór. Buxur. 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 Fyrirgefðu. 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 Drykkur. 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 Afsökun. Afsökun. Afsökun.
Afsökun. Era. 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 Eldhús. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Litur. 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 Ein. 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 Nomme. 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 Buxur. Buxur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Drykkur. Drykkur. Afsökun. Afsökun. Era. Era. Eldhús. Eldhús. Líta út. Líta út. Litur. Litur. Ein. Ein. Nomme. Nomme.